Ulimana y'ubukomezi n'uko tugira kabiri bageze natwe tudukorera neza y'izina ryawe by'ukuri Imana kandi yaje hagati yacu ikimenyetso ko waduhaye kugira ngo tuze guhura nawe umwanya nawe uhure keza kigwanda ubwiza turaheze izina ryawe Imana abandi nawe turaheze izina ryawe Imana abandi nawe ku munsi wawe ko burasubire kutugaya mu nzira nawe ku munsi wa kabiri ese povo attribuì tutti delle generazioni e riguarda la vita. Per questo abbiamo spiegato il Cristo, poi attività a casa dopo sarà, detto che ci chiamano persone che avevano la vita. E imparate un cavaliere di Cristo sempre attivata. E imparate un cavaliere comunque sempre attivata. Uguale con canali cavaliere, uguale con canali di udukomeze kugira intege naje kugira umwana w'Imana ndafashe ibintu cyose tuza guhura nawe ndafashe ibintu cyose tuza kwandikwa dutegure ndakirubise munsi y'umusaraba wawe kugira abana bawe bitegereze ndashimye umusaraba w'imana hagati yacu ububasha bwawe bw'imyaka yose gereza kigwamo k'amaherezo gereza kigwamo muri kino kibanza gereza kigwamo ushaka kutebyuza byose uza kwakira gutegera inyigisho yawe gereza kigwamo k'amaherezo igikoni cy'ibyago turangane tuguhereza nyine tukwakire mu mwami mu buzima bwacu uri umutama n'umucunguzi wacu yesu turamuhereza inyigisho kugira ngo abaze bigisha muri we ubasha bwawe n'ukubeho maze yansane maze wihugire muri we kugira ngo natwe twate kandi dutegereze ijambo ryawe rivuga gereza kigwamo k'amaherezo ubasha bwawe n'ukubeho Binasa masuk mengira buat menjadi pemimpin, buat begini buat abadi dari iman, buat begini buat semua berubah. Pagi ini sudah buat dulu. Ina asbab mesti mengira. Ina asbab sudah dan ina asbab kita masih juga buat kita. Ina asbab mesti mengira. Yang dirasakan di bawah yang berumur kuasa berbagi di atas dia. Cara tidak melalui usaha kemudian kita coba untuk mengobrol. Cara tidak berhubungan wajah dengan segera. Cara tidak berhubungan dengan sangat buruk. Cara wajah ada dua yang itu yang itu ada sama. Manusia mesti mengira. Cara tidak berhubungan Rabu dari Malaysia, Tukiran Bawa dari Indonesia, Bukan dari Manado ke Basidah, Rabu Hari Kader yang Bawa dari Utusan, Uwasa dari Indonesia, Kader Mengira.
Kuri munsi yagaragaye kenshi yasanisha icyenda ijambo ry'Imana riteguwe n'iri risanga bibuka ikigabane cya mbere kuva akarongo ka 26 gushika 38. Mu kwezi kugira gatandatu marayika Gaburiyeli yatumwe n'Imana mu gisagara cy'Igalile cyitwa Nazareti kumwigeme yari yasabwe n'umuhitwa Yosefu wo mu muryango wa Dawudi, nyamwigeme nawe yitwa Mariya. Nyamumarayika arinjira amubwira ati mwaramutse we wuzuye inema umukama uri kumwe. Mariya ngo yumve ngo ayumve akavugaho we ibaza icyunamutso bivuga. Nyamumarayika aramubwira ati humura Mariya warashimwe Imana, uza gusabira inda uzibyaremo umuhungu uzowita Yesu. Azoba mukuru kandi azokwitwa umwana wo mu ijuru. Umukama Imana azoza ingoma ya se wiwe Dawudi, azoza igihugu cya Yakobo imyaka yose n'inganji yiwe izohera. Mariya nawe abaza Nyamumarayika ati ibyo bishoboka bite ko ntari bumenye umugabo? Umarayika aramubwira ati umutima mweranda azokuzako, maze ubasha bwo mu ijuru butwikiriye, nicyo gituma uzobyara azomwirana kandi akitwa Mwene. Na Elizabeti inshuti yawe ariko gusabira umuhungu umusaza, kandi ku kwezi kwa gatandatu naho bahora bamwita Ntabyara kuko atahinaniye Imana. Mariya ati jewe gusabye umukama ibibere mubivuze. Nyamumarayika aca yinjira. Wandika dushima nziza yacu. Mwiriwe mwese. Ejo hahise twayinjije icyenda Yozefu idushikana ku munsi mukuru mpuzamahanga w'umuyanja w'Imana Force. Twaramenye ko icivugo cy'umwaka w'2020 ni iki: dufashijwe na Muranga twubake umuryango urangwa neza urukundo. Ijambo ryereka ko ejo hahise na mbere twarabyumvise umunsi wa telefoni wasanzwe bose bakoraniye hamwe. Tugeze rero ku munsi wa kabiri, ijambo ry'Imana nk'uko integuro imeze ni ijambo rero ko riri bose rero buzura umutima mweranda. Iryo jambo risanga mu bitabo by'Abatumwa igabane cya kabiri akarongo ka kane. Yozefu mwaka rero twarabyumvise ishingiro ryabo.
uyu munsi rero reka nigeze twakira imyenda y'umugeranga imiryango yacu mugabo kandi umuryango mweranda sosiyete udufashe kuzirikana icyo kimenyetso cyo kwakira inema y'umugeranga imiryango turimo twahumvise mu bisoma byinshi inkuru nziza umwari kabiri agira kamera nini mutima mweranda azukuza maze ubasha bwo mu ijuru ubasha bwasumba ubutwikire icyo gituma ubusoza azoba mweranda kandi akitwa mweranda ego cyane ikiragaya twumvise mu nyumba inyishu y'ishati jewe n'ukukama jewe gusabye gukama ibibera kubiguzi inyishu y'abikirabariya yuzuye umugambi udasanzwe mbega inyishu zacu ku ijambo ry'Imana ryari rishishikariza zigenze gute ziri mu mugambi uvuga ati uyu mwanya w'Imana uhaye kugira ngo uzirikane kuko Imana isiba kuyaga Imana yamara kuyaga bigashima ko wakesha mu byawe kandi ukariganguka ukarigendera ukarishyira mu ngiro bikaba yishimiye ku mugambi w'Imana wo kwiyongera umucunguzi wacu ibyari byoroshye kuzahura cyangwa kwegera cyangwa kuvuga ngo ndabishoboye kuko ntiyarazi kwegera mu rugendo turimo turazi ko hari Imana itwereka ugabuka ubwoko bw'akazi byogenda gute nobishobora gute nobigenza gute hanyuma tugahisha tugasubiza inyuma aho rero ni kwa umuntu ataba yishimiye Imana azi yuko niyo imushoboza siwe ashoboye niyo nziza amashoboza mu gihe abatambutse ijambo Imana y'ijuru ikaba rero yishyuye yego umugambi w'Imana wo kwiyumvira umucunguzi wacu kuri rero Samariya yazanye isa yaratuvugiye turarondera umuco n'amahoro kuri rero umuntu wese mu ijambo ry'Imana imuyakira tumenye neza yuko mu rugo aho turi reka mu kibano aho turi mu mirimo aho turi mu mashyirahamwe turimo aho dukorera kuri rero ijambo ry'Imana twumva twagiye bizana umuco mwiza bikazana amahoro bikazana akanyamuneza bikazana urukundo kuko ijambo ry'Imana ryose niriza ridufasha kugira ngo duse n'Imana zose na hose mugabo siko twakugaruka twabyumvise turumva rero ko Samariya ubutumwa aronse habonetse isi nshasha habonetse kandi ubuzima bushasha uvuga ati kuri ego yawe ku ijambo Imana iguha naho wumva ko gukora kwakira cyangwa gutumira guhinduka cyangwa guhindura ibindi cyangwa kwisubira ko kuri ijambo ry'Imana iguhaye umuryango wawe urashobora kuba mushasha maze izindi zose zitangirije imitima y'abantu bariya zikavaho imigozi iboshe abawe igacacagurika ikinizigeze abawe bakayoborwa ububasha bw'Imana bw'ikomera amashyi rero yanayoroshe kuvuga vuba ngo umuntu abanza kwiyumvira umuntu akagira ati koko iri jambo rero yahawe koko umenye icyo cyanyorera ko Imana menshi ishaka kumucisha mu bindi ntagashoboye aho rero umuntu yatangiye ibi bikamugerageza kugira ngo abandanye nk'uko kandi kera yigumiye nk'uko yari mu miryango turimo mu miryango tubamo mu miryango tugize cyangwa ibana kuko tubaye umugabo n'umugore cyangwa abana ababyeyi n'abana harakenewe rero kuri twese ku ijambo Imana tuyaga ku ijambo Imana tuyaga ku muco Imana iduha muri ubu buzima turimo bwa minsi yose
ubwambutsi rero burakenewe. Ubwambutsi burakenewe mu ijambo ry'Imana burakenewe mugabo imiryango turazi ko byose bifite ababyeyi umwe wese yiyumvire hari icyo umugabo akakubwira nk'umupfasoni wiwe utandukanye wiwe ukabona cyane ukiraga hirya cyangwa ukazibira amatwi cyane ukazibira ibindi ariko kuko umugore abwiye umugabo n'umugabo bikaba nk'uwo umutima muryango ntabwo kubireba ibyaha arabereka yuko icyo aba ariko gikwiye kandi kibereye kandi cyiza kibafasha ababyeyi mu kubana ariko kuko twese twarugururiwe amarembo y'inema n'Imana twarugururiwe amarembo y'Umwuka. Bikira Mariya twakubise isasi n'iyihe nk'uko ubwiye arebe kubera iyo rero Imana yaraje kubana n'abantu kubera rero ijambo ry'Imana Imana ishobora guhindurira abana bawe umubyeyi kubera rero yawe Imana ishobora guhindurira ababyeyi kuko bazi yuko dufite ababyeyi bafite mu muryango. Ndabona igihe Imana yabona se wanganye arebye maze rero akibuka amajambo yose aba ari ati igisabisho cyafite inkomezi Gabriel ari mu gihugu cyose cyafite inkomezi z'ububasha bunini maze uyu mwana y'agacurira arasenga arisondesha bamuhamagara mu gitunganye ndaje akabirengana akava mu gisabisho umubyeyi yaravuze akora mugabo yaravuze iminsi 9 ariko arasenga kuko yarasekanye ibihano yarimo uko bigenda hanyuma umubyeyi wiwe ukebuke uko asubira kwa muganga ariko kuramubwira ati nta ndwara yawe runaka ibashije cyane. Kubera rero igihe Imana yaje kubana n'abantu Imana izazwa n'abantu kugira ngo tugire amahoro tugira iterambere kugira ngo twiyumve kandi nayo yaratwegereje iza kuri abacunguzi kugira ngo ducungure iza kudukura kugira ngo icyaha cyacu bityo byose bizizi hirya no hino aho duherereye iza rero hanyuma ari urukundo cy'igombo twakeneye ikigongo cy'Imana twakeneye urukundo cy'Imana kuko Imana n'ubwo rukundo rwayo bijyanye n'ikigongo no mu rugo izi za jenoside abakiri bato bakujyana n'abafite kugera muri ibi biro byacu n'abafite gukuru bashobora kubona jenoside jenoside irashaka jenoside pawulo ndavuga ikigongo ndabutaha kugeza kuko nanone bitashiranye bityo haraba agahazi yesu urukundo yakunze wari warengeje muri izo nsaho n'abandi barateza urwo rukundo waje n'ikigoma ndetse ukaba n'ikigoma no mu miryango no mu rugo no mu mibano dushyize reka aho se nk'abantu barukiye aho basanzwe gukorera urwo rukundo rukwiye kujyana n'ikigongwe. Bikira Mariya yaremeje ibanga rihambaye natwe tugira tugisize ibanga rihambaye n'igihugu tugisize ibanga rihambaye n'ibyo twebeye twinjira mu muryango wa Kiliziya twemera guhanirwa mu mazi y'umwera aho rero habaye abandi bantu mugabo asanga umuntu rimwe na rimwe ararerwa n'urugo asangiye byose gukorera kumwe n'ubundi basanga rero barabana ribi. Bikira Mariya yarenze ibanga rihambaye arihawe n'Imana yewe Imana ishoboye natwe turazi yuko amasakaramentu turonka yahabwa n'abantu n'amasakaramentu duhabwa n'Imana haba ku bantu haba ku Mana nk'uko n'amajambo beranda ibitabo beranda usanga tubonamo. Bikira Mariya n'iri jambo
jewe gusa ry'umukama ribere kuko bivuze iryo jambo jewe gusa ry'umukama twovuga ati jewe n'Imana twese tuvuga ko tubanze tuvuga ati jewe n'Imana kimwe byanje jewe n'Imana Dewa w'isonga Duwa w'ikinde Duwa w'ubwenge Bikira Mariya iyo baragerageye kubw'Imana ubwacu nawe icyo wemeye ni ugushaka kubwawe no kuraba hose kuko gusanga ibintu na leta y'ijuru tumukomera amashyi Papa Francisco muri kino gitabo yise akanyamuneza k'urukundo atwigisha avuga ati umuryango usenga ushyize hamwe uguma ubumwe aho rero uducarira ni kangahe tuba mu gisabisho umuryango umubano n'uyu muhajirobe mu rugo n'ubu mu gihugu tuba mu buryo n'ubu mugabo tukamusarisho tudashyize hamwe ni kenshi cyane tudasangiye umutima umwe ni kenshi cyane ni kangahe ego wica umugabo umugore ubwo yakubwiwe umugore agakunda wiwe wica ababyeyi wicuza washaka wica umwe n'undi bapfa ivyo ntibibura kuko twumvise ko tuva mu rukundo rw'igowe ry'Imana muntu wegura muntu ntadusubirwe muntu ntadusubira gusubiza hamwe na mugenzi wawe ikibanza cya mutima kibura kuko n'igica yawe bishoboka gica kibura turakeneye rero imiryango bahurira hano bahuza umutima bagasenga bakumva yuko no gusubiza hamwe ukwiye kugenda uko kuvugana hagati yabo ibiribwa bitameze neza babanje kubisenga umwe wese tuhagira hanyuma kuri bose Imana niza ikikorera bagasenga rero bizihiwe bafise umwizero turakeneye rero inema za komera zidufasha kugira ngo zishwanye imyanya yacu zishwanye abo Imana yasangije urugendo reka Imana umuntu yasangije urugendo ni bande nitwongerere ubwa mbere kandi yakumva bajya tubana kijya kibana muri nyakatsi hanyuma tugaca tuja ahantu dusangiye ukoresheje dusangiye iminsi yose reka duhurira mu miryango mahanga abo bose banashyize n'abadusangije ubwenge kandi hari badusangije ubutumwa abo rero iyo dusenga dufite umutima umwe kandi umutima udakumva umuntu adashaka kumugorora cyangwa akagisha ku wundi umutima yawe kandi ineza hose kandi bikihumuriza mu kubaho umutima mweranda duhamagarirwa Mungu umutima mweranda Mungu n'imiryango aza abantu benshi bari bari amarezona oya nubaza azana umuriro w'urukundo cyo habe buryo umuntu mubanje habe n'ibintu imitima yacu y'abantu kuko hari icyo tugiye guhinduka nawe ukeneye guhinduka wese hari icyo tugiye guhinduka jewe akeneye guhindukamo aho rero kandi bimaze gutsinda muri we ikaba wahinduriye kugira ngo kuvuga uzasura ahandi wese yabona abandi baza kwihera nawe akaza kwihera ashyize gucerezo
bati reka gatatu koko n'abandi none ko barangije icyerekezo basubizana n'Imana kuko barangije basasirwe bakakirirwa ngo none ibara bacu badani rucumo jewe abafura nabo mukana nabo niba n'umuntu bafashe ego naho ushobora kugira nikomeye no kujya neza kuko kubyara gatoya kamenya ubuzima hari abantu rero bafite kuba babayeho ibihura imitima yacu yabacu kugira ngo umutima nange twese irakenewe kurije n'umuntu wese ubwa mbere imiryango yacu igenewe kuba icibare cy'Imana Imana ishimwe ngeze imiryango yacu igenewe kuba icibare cy'Imana ububasha bwa buzima turi mu miryango yacu twige icibare koko cyangwa ubuzima bwiranga nk'uko Nazareti uwiduha akarorero twibutse ingeso nziza ziranga urugo nk'uko tubisanga mu gitabo cy'amategeko agenga abubaka Kristo reka tubisubiremo kugira ngo tubyumve neza kuko Eklesiya yaduteguriye koko na cyane cyane mu ngo kugira ngo zibe ingo z'inzego kuko baravuga bati ingeso nziza nk'uko ziranga urugo rw'ingobe zikurikira urukundo hatari urukundo na mutima n'agahato urukundo abubatse rero bakundana akaba rero n'ingeso kugira inama n'ingingo ubufashanye mu bikorwa by'umwanya w'urugo baravuga kandi ko hari izindi bigezo byiza ababyeyi ibigezo by'ababyeyi inyifato nziza y'abana umubano mwiza n'ababanyi urugo nabwo urabyumva rugahura Imana ruyoborera Imana rukarira rero akarusho none urwo rukundo ruvuga Imana kandi tumenye ko ari yaduteraniye uwo yaremye bose urwo rukundo rudahise rurarufise mugabo ku rugero rundi rero rw'iryo sakamento ntaho rero baduce birambukira abaturambukira umuco Imana mw'isoko ryabo yarahamagaye urukundo rero n'izindi ngeso nziza z'abubatse nizo zizana hatari urukundo uvuga ngo tuvugane ukuri hatari urukundo uvuga ngo twumvikane hatari urukundo uvuga ngo dufashanye hatari urukundo uvuga ngo tugire ibintu bivuze umuntu apfuye gushaka hejuru ibintu bwabo bidafashe urugo rutegurwe ni urugo rw'umutungo hari n'umuntu yinjira ukavuga uti ahantu yoronka akanya gatoya usohoka kuko umuryango hari ikintu kitameze neza ahubwo kitameze neza kuko hari ibibazo harimo urwamo cyangwa n'izindi ukumva ushaka kuvamo urwo rugo rero rumunsi umuntu iyo umuntu urushyizemo uca wumva ukumva urisanze ukumva uratekanye ukumva koko uriyumva urwo rugo rwaba rw'umuntu w'ingeso z'abubatse bica byiboneza urukundo rero birumvikana niyo ngeso ya mbere namba wani n'izindi ngeso nziza zishimiyeko mutima mweranda icambere abanza guteragira bitwereke cyane abanza gukomeza abanza kugira ngo ashimangire ni urwo rukundo Imana yatuye
itondera ahandi naho ubwa mbere urukundo ni naryo shingiro ry'izindi ngeso nziza zubatse urugo urukundo nirwo rugira ubumwe nirwo rugira ubwumvikano mu bubakanye bityo naho haba hari akazi erega burya iyo abubakanye bakundana urabibuka abafite amahirwe yo kuzana umugabo n'umugabo batazazana bakundana mugabo kandi niyo amahirwe bayafite imana irahejejwe cyane reka mugize amashyi ibyo abubakanye bakundana birabona tuvuge rero haba ku rwego nta nkuru nta n'indogo nta kwibana nta rusaku nta reka n'ibindi ntibibagoye baramenya kubitorera inyishu bitonze bumvikana nyine ngo bitungane kuko mu gihugu bagira ati urugo rugira ushaka imana ntabwo urugo rwa batatu umugabo ukora imana imana mugabo imana ariyo bubakiraho bigatuma ariyo ibakomeza umugano bihaniye bonyine baravuga yuko hari n'izindi ngeso nziza bavuga zirabubakanye bagendera mbere zunganira urwo rukundo maze abandi bazibonye cyangwa babona ko urugo rwifashe neza aho naho nyine mu buzima abantu ziwe uko ari nyinshi uzi nk'uko zishobora kuba nyinshi ukabwira impunguro hari ukwizera hari abantu batazi kwizera hari abajene batazi kwizera mu byo babonye mu rugo hari ababyeyi umugabo cyangwa umugore batazi kwizera mubashikire mu rugo hari kwizera hari ukwihanganirana birakomeye kuko umuntu atazi kwihanganirana aba atari kugasoye kuko aho niho werekana yuko yibitse yeye mu buzima bwawe yeye kwitangiye yeye kwiyereye yeye asheshe amaraso kugira ngo ubukiro ukamenya kwihanganira wawe hari rero ukurenguranira kuko nta kibazo cy'ubuzima mugabo kandi turazi neza yuko aha abantu bashobora kuba yumvikana ibyo byose bakabirengana kubera iki babirengana kubera cya sakamere bahabaye umwe sakamere ziguri umwe uzabwika ubashe ubundi ugategeka icumwe ari n'icyakitegeka bose iyo definition yazahamwe muri sakamere kimwe bizaremye iba rimwe sakamere umwe n'urukundo izo zose rero harimo n'izindi ukwitwararika hari abagabo bafite kwitwararika abagore babo ugasanga hameze yuko anakeneye n'akandi bazi agakwezi gashaje amenye yuko anakeneye n'ibindi hari n'abantu batwigagaruza kwabo batazi gutunganya n'izo munsi yoba afise kugira ngo ibintu aho cyangwa ibindi by'abana ngo icyo tubivuze ko kuko hari abantu bana bamaze gushyira mu bigero hanyuma bakaronka ubuzima bakaronka n'ikibafasha bibabwira no gufasha ababyeyi babo abajene bari bamaze gukorera amahera hari umugisha ukomeye cyane ugaruka ukamenya ibyo twageze ikibuga yakuretse gushizwe n'ibyawe ukamenya guhinduka ukamufasha naho wafite ibyo yifashisha aho umucuruzanye aranezerwa cyane kandi barimo guherezanya kuri wewe no we abantu rero basabye ababyeyi babo abakiri bafise ibatunga kandi n'abakiri bafite ibanza ababyeyi babo bagere muri ibyo bimero nawe bikuze nta icyo bashaka muri iyi minsi
haramusongera nawe unaniwe mugabo mbere yuko atari urwango aba yarwanze umenye neza yuko ari umatashwa ku bintu canke kumatazima imana umenye yuko amagara yawe aba ugiye kubohora kuko ufunganye ako kantu wawe none umugisha w'ubutiwe imbere uzoba uteze ku nzira kurusha we azoza ute hari byinshi cyane umuntu yovuga rero hari rero ukubaha n'ibyo ikintu abashinga nawe kuko bashaka n'ubwo abagore babubaha ntabwo badafite akazi ntabwo yuba abagera ubumuga ni uko kubahiriza uwawe nawe uri mu maso wiyubahirije kuko n'uwawe akabanga bagasangira bagasangiye ubwabo ugasanga hari abashaka gufata abantu utariko hari n'abandi ukunda ababo ugasanga ibyo twakunze biri ku bihugu ugasanga ntibabisangiye ugasanga ibitanda ntibabisangiye rero ushaka kumubwira akakubwira ko ashaka kuza muri abo bafite urukundo aho hari ikibazo umuntu wese yibaza abana ugasanga baranga ababyeyi cyangwa rero baba bagize ababyeyi kuko barongera ibintu na biriya bashaka ibintu by'ibibazo y'uko bafite byinshi oya ibintu by'abantu guteza abana bakaheza mu bishomeri byumvikana umuhangagazi ngo bakagereza agaheza mu bishomeri by'imusesa isesari ibikenewe niba ushobora guteka fata amateka utereke asoya bose ahantu bakazoya kuko bizoba ibyo bikabya tugire kristo tugire umutima mbega ari hano n'ibimenyetso mbonera yerekeye kukumiriza akabanga uwundi kukumiriza akabanga uwundi haratera inkuru iyo bakorera iyo bacuruza bagatera inkuru zo mu rugo z'abagabo babo basigurira ibyo bintu ibibaho kukumiriza akabanga uwundi kuko umuntu adafite akabanga umutima mweranda akamuha ibanga mu rugo rw'ubwira ariko none azoshikira ibishoboka kugumiriza akabanga uwundi kuko hari ibintu twibagiza kandi ari bikuru ugasanga bisa n'ababyuka ntushobore kumva yuko umuntu ashobora kuyagira ibyo mu rugo rw'ubundi aho uri kubwirwa kandi ziba zifata gukorokana impundu zawe zose ni ukuri nibyo rero dukwiye kuranga twita yuko ari two dufanya waba kwihera hariho rero kwihereranya no kwiherera no kwiherera abana bitangirira imbere aho ngabo ari hari ikindi kintu gihambaye kandi ubuzima azamo gashesha y'abantu baca inama n'ingingo kushaka kuri byose kushaka n'ingingo rero umunsi w'umuryango turabona yuko bahagura mugabo kandi turabona yuko umufasha wiwe leta hari imana atera inkuru kugira ngo n'ibyo basabwe ubundi ashobora kugira icyatsi kandi cyiza kigafasha kuko kurusha amategeko niyo ngiyi ikomeye kandi yubaka urugo nanone ikiyago cy'abubatsi kiguze ibintu yatangaye gutyo kiyago byo kiriho rero basangira ibyiyumviro ni umusaruro ibyiyumviro by'inama ugahanuranya mu by'ubuzima bw'abantu gutunganya icyo cyose gitunga urugo abafata amadesiziyo bonyine ubwabo iyo bitari imbere birabafitamo kandi bisubiye umuntu agaragaza urugongo induru iravuga bwaba byiza no kuburyo asakariye kuba umwe umuntu agira iyo nama umutima mweranda n'ubu nyine kugurisha abandi niba wese akabagurira kandi akaronka
bamuza ibyo byonyine rero mu byerekeye rero gutunganya byose bitunga urugo mu byerekeye kandi amabanga muranga mujejwe ari mubyara ari umugeni naho nyene umutima mwira adashaka kuza umutima mwira abana nakifuza ati uyu muntu yubahiye kubera akabonesha kubera ibiri kubera oya kubera habaye uko umwana no kumvikana n'amwikigo kubyerekeye kugondoka byose umutima nta hantu udashaka gukora kuko turi mutaza kw'ibindi naho hose arashaka kuhakora kugira ngo tumenye no kumenya umubiri wacu nyine tuwutunganye twubahiriza amateka n'amategeko eklesiya iduha kandi ariko n'umubyeyi rero kugera kugondoka no mu ndwara zose zishikira n'indwara z'ubugeni n'ibyo byonyine biga ukubifashanyamo kubyakira turaheza tukabona abandi twifunze kumwe urutonde rurenge mwakajana ugasanga nagenda babuze byose kumwe basanga basenge bo baratwenga bagasinzira bakaramuka bakayaga ibintu bintu n'ubuzima umutima niwe rero adufasha kubona igihambaye cy'igihugu hanyuma tukabona kwishyikira sinavuga byinshi cyane mugabo ndabona gufashanya mu rugo ruteye imbere gukomezwa kandi gukomezwa no gufashanya mu bikorwa bitunganya ijoro turabizi kuko ishyigikirango rimwe rigereke rigaragaza umuntu wese imana yahaye umubyeyi imana ntuzanga usinziriza ibyuka ahubwo wakiriye nk'uko kuba warondeye ukasubira ukabona ubwami imana haragaragara aho yishyura kuko imana dusenga imana yishyura kandi yishyura hageze rero ibintu byiza y'ababyeyi kuko ruteye ingome bubahwa kandi n'ingene ababyeyi bifashe mu mihezo yabo kuko harabatangara kubona imbere y'abana babo mbere ibyaje gute bivuge yuko yerekanye akariro kandi kugira ngo uri kuranga ubwoko kurinda umugore wawe umugabo wawe ibyo byose byari mu byinshi by'isokoro ugasanga n'abagirire bagashaka bagashaka kubaho kuko babonye ibintu bakira ati niba ari urugo ntabyo bifuza ugasanga rero ibintu bigiye gutyo mwumvise yuko umutima w'imana niyo bigenzo y'ababyeyi bacu aza kugira ngo ayijyane ayisubize itoto akagenda muri cya gisanisho rwanda cya gisanisho kiri kukuri naho rero irangukira reka dusubize gato imyifato nziza y'abana urwo ruteye igomwe ruhonera kandi no kubungire abana bameze kandi bifashe abana bifashe neza bisengero bifashe dute neza twakomera amashyi hereza abana uraza abana urashobora gusoma mu kuboko urabigenza n'imyifatire uko bashobora gusoma mu kuboko ibyama ariko kirababwira mugabo ibishoboka biba kuko usoma bwahari ukabona ashobora ingeso agahinduka kandi ababyeyi bari abantu buzuye n'imana bari abantu kuko baseba bakagira yose atandukanye ibintu byiza ikindi kindi twavuga ni umubano mwiza n'abana hari abantu batazi abantu hari abantu batazi kwihanganira kiriho ibiri kiragwa naho cyerekana hari amazi hariya na hariya hari n'ibintu nyinshi
hari tumvikana bivuye n'uko ayo mazi uburengo cyangwa kuzirirwa abantu bashaka kumurusha hano kugarura hari byinshi mutibega kandi wowe none sisuwa none sisiguhira iye impozo sibatuhira iye kuzitanga iye mukameza siko kukumva siko kukumva siko hari ibintu twumva basanga byakwigira turarire tumenye barare tumenye kwakira amagara ya mugenzi wacu nk'uko tutabizi kandi kuba dufite amagara make yacu icyo tugeze byawe mugabo kandi hari rwose ubwambukiriza ubwambukiriza uburyo bw'ubukana abubatse binyuze kristo ingozi yo usanga imiryango y'amasanga ko binyuze kristo hari imboneka yerekana hari imboneka kuri ibanga n'imana ari byiza imana ibandanye y'ububika izo ngeso nziza zakubwira izindi ngo kuko mutima niwe aca kwiragiza izo ntego nziza umuyaga mwiza uvuga rero tumva yuko muri icyo gihe nawe we harahagariwe uburyo bwose kudodagura hari icyo wahamagariwe guhindura ucishemo Siyamazam kubagaragaza abayobozi by'abanywa igisanisho y'uburyo gusigira hamwe biravuze no kuziganisha n'Imana biracagoye mu ngo n'umuryango y'imwe ukurondera ibitunga umuryango byiza kandi ngombwa ariko bitwikire tuzaganiriwe gusenga no gusabikanya ijambo ry'Imana umuntu atandukanye atandikire ukwandika nyinshi tuzabitangira mubura batari gahunda zisayahera abatwireka bakora abasubira isayahera ikarikiza isayahera mu rero bigace bikabitira igisanisho rero nabivuze ni yuko bikenesha kugira bikarahara mu Uganda tukaberana twambaza ese muganiryo kuyisanga n'umundero duhaye bondo erega muri gihe hari ibitero byinshi hari ibitero byinshi n'ikigihe hari ibitero byinshi tutashobozana
n'abantu kutubiri ugasanga bari bashyitse bafite neza amashitani y'abateye hari ibitero byinshi turabwira isabisho yafatireye umusabira w'Imana kuko biri mu karizo mwene w'imiti zerera tutari zizana kandi zidashobora gusambura y'ibyo bintu muri byose kuko nanone tuba tuzi neza ko Imana ari Imana ishoboye navuga nti gutangurana twambara yo kwisana n'ibintu nk'abana kuko ari ibintu byinshi kuko imbere y'uko abitira abana bacu bigaragaza Imana nacyo bituma kubashyira mu mirimo y'Imana Imana kuko ari mu byarwa kuko nta mubyeyi n'umwe nta mubyeyi arimo agashaka y'uko umwana akurana ubutore akurana ubwitonzi akurana ubwenge akurana ubwiranga ikizira nacyo ni ukwatura nabi umwana ati ibi niba kiba ukwatura umwana subiza inyuma kuko izo ntego zimwe z'ubuzima mwature ko icyiza kugira ngo amenye yuko ari kugira ngo ari gukiza kandi aze ari umuntu abashyitse yuzuye Imana n'abantu kwakira ko umwana ibintu bitagira kura tubyigize kure kuko izo ntego z'ubuzima Imana yareka tugeretse tuzamura Imana ishoboza n'abandi bose kuguha ikibanza kugira kugira ngo umutima w'Imana ishoboza n'abandi bose kuguha ikibanza kugira umutima w'Imana ishoboza n'abandi bose kuguha ikibanza bisubiremo umutima w'Imana ishoboza n'abandi bose kuguha ikibanza kugira ego cyane gutamira asa rwanda umutuzi kwiranye n'icyo Imana yashyigikiye cyane icyo Imana yatubwiye asa gutwara imbuto zikwiranye n'icyo Imana yatubereye none imwe muri zo buryarya ziva he nuko abantu bafite umuco wo gukomera turimbure ingeso zacu gutyo turabe ko zijyanye koko n'ikibanza twabera akeneye kugera twirinde muri mwanya uvuga cyangwa isabisho cyangwa iherezo umutima w'Imana agomba kwihura kuraba ikibanza umutima wawe kuko kirimo kiratomera mu isi turiko tubimenye hari ibigeragezo byinshi twibuke ko Shetani yigeze kwihana umwana w'Imana ari mu Yesu weho none ntibayesu ubundi bunasenge Shetani yigeze kwihana umwana w'Imana ibyo bigeragezo twarakumvise twisoma mu Gaburiyanda bitatu icya mbere cyangwa gifatiye ku nda gifatiye ku nda tuziga abatutse umubiri duce twumva ibigeragezo bifatiye ku nda abantu bashinja imbere abantu banyanganye kubera abarenganya kuri abantu basaba kuri abantu bati ibintu byose biragutubahirizaho wegereje byose umubiri basanga ubutanya bw'ibintu biriya byinshi cyane Shetani yabasiga kabo birashobora gusinda Yesu kuko Yesu yafata kuri rya jambo ry'Imana ijambo ry'ubuzima nawe utakoreshaga yari kuhejwe rwaryo kuko ushobora kugira ngo iheze abasabagana icya kabiri bazi ko yakoresheje ijambo ry'Imana ati hanze kuko hanze kuko uraye umuco w'igihe hari inyigisho nyinshi z'abantu
murare cyo kumenya murare cyo mwene cyo mari igiki icaka cyatu kitari ni yafatiye ku marongo ku bukuru ku cyubahiro umuntu wese gatoyi ashaka kubashije cyane ashaka kuba ikinyakiriya turaro gusa abantu bakumva turaro wese ashaka kumenya niwe avuga bose bakanuma aho kugira ngo tukorera ikirere cyo bishoboka tuba ikorero ibyo munsi ibitutsinda kenshi abashonje barahemuka n'abahaze abatwazuzi barahemuka hari abigereranya n'abandi ubuzima bagaheza bagahemuka ntabwo ibigiri ni ukuvuga ko yambaye afite utuntu asohoka neza kandibuza maze ugasanga araheze arashakira ariyo ahamwe ubuhagarike arabona abagaraga gukiga akwega y'amana bakaca rero bashaka mu muziki w'abapfumu akamya akarero n'umutima w'imana asoza umuntu yose byose igisabisho cy'ukwenda ikidufasha kugira ngo tubone icyo kutukamira atwereka maze twumve neza icyo duhamagariye kuko hari abashobora gucutika n'abandi bakoze ibintu tuzabagateka gucutika n'imana w'ijambo ryacu atamanje kongera kugurura ngo barisome nk'uko ubyuka aho kutumenyesha umusaruro bafite amategeko bashoka barabitelefone babisange cyane oya ijimanzwe batuma kandi ubwire ibyo ubona yuko ari umwanya w'imana ari bwije uziye hanyuma rero ubonere kubara kuko twese ko tungana hari dutsinda hari gerageza tubaho turi umutima arakugira ngo atwereke maze adufashe rero gusinda ibyo byose bisaza tubizima reka tugutoya mana wake kumpa ijambo rero magerageza rero mana wampa ijambo rero magerageza yose rero mana wampa ijambo rero magerageza yose gusozera mutima ni arashobora kugira ngo icyiza ibikorwa kugira abandi natwe tukigirire abandi arashobora kugira ngo icyiza wifuza kugirirwa ariko ukigirire abandi kuko harabikunda cyane hanyuma ubundi yakatiye n'uwo gutembagara n'uwo kuja mu caro n'ibintu kuko siko mutima wewe beranda ariko ubuzima bwawe ubuzima tabizi yuko bwa mbere intambara yose yose kandi yashaka umuntu yamutera kwegeka ikibi ku bantu kuko kamere n'umwana ari muto wose basanga umubyeyi wese rero ntabwo ari umwana muto no icyo nicyo twakora kugira ngo umutima ashobore kugira ishoboka arangikanwa n'iyo none yanditswe ngo urubanza rucira abandi nibwo ruzorushingwa igene rero haranzwe wakisanisha biriya umutekano w'umuntu ariko ntawe uzokwagirizwa kandi turazwi wakirijwe n'ubukomeye yabikomeye kuko nturabe akazi karejesho byawe byonyine byaba cyane cyane ikiga cy'umuryango aho rero nawe inzira urimo yitowe inzira nziza ukuwegera kurongora n'amagambo y'Imana harimo ukwisuzuma wowe nyine ukongera ukihana aho utugenda neza
asubire guciriza ubuzima bw'Imana kandi bakorera ubundi bwawe utegereza kukwira umwanya kuko gacere kisuzuma hanyuma rero ukabasha kwihana gutyo rero bareka bakugurura nanone umuntu agizwe n'ibice bitari bimwe hariboneka n'ibitabo tuvuge yaba umuntu ntabwo kazi ibice by'ibiboneka nawe imbere yaba umuntu uko yotandukana hagati kuko haje hagaragara akabona mu by'ukuri ari byo atari byinshi akabonamo ubuhemu akabonamo ubuhisha akabonamo ubwiyorozi bwiwe akabonamo ubutunzi bwiza ububeshi ubushirasoni bwinshi reka n'izindi ngeso byaba byarafite uburyo hari icyo kwita vile moja katangurezi wese yabibara aho tubagiye ngo ntabwo tubona kiragomba Imana ishaka yuko wese yisuzu wenyine wibanga kamina azakomeza ikikorera n'umwe twese shoboza kubamerera gukora ikikurinda shoboza kubamerera gukora ikikurinda reka mberayeza umwanya ikorwa kubwiye umutima mweranda muri nako muri mutima mweranda Imana yadusezeraniye umugisha Imana ishimwe cyane muri mutima mweranda Imana yadusezeraniye umugisha ni ikintu abantu bose bifuza gusaba nta n'uburyo budashaka umugisha w'Imana ariko uburyo twiyumvira ko gushika ko umugisha uratandukanye ku bantu n'abandi hari abaca mu nzira zo kumanika ibyo bikababera imyanzuro y'urupfu rw'umutima hari abandi babishyira mu kwizigira Imana ariko ntihagire icyo baha amaboko nabo nyine abaza Imana y'abahaye ubwenge bakagira batizoza ibizoza byiza byose tuyatubira ko turiho ngo tubikizira kuko nta kintu cyiza tutari kizira unaniwe buri munsi subire gusenga uraronka ibyo bijana n'Imana teruse uraronka ubuzima bw'Imana buri ntugiye terusega kandi uraronka naho bafite ikibazo terusega igihe cyose rero Imana yahamagariye abantu buze bwa mbere yaratobora neza icyo bahamagariye gukora n'uko bategerezwa kubaho niko tubona buze bwa mbere turabibona icyo Imana yahamagariye byatobora neza icyo bahamagariye gukora n'uko bategerezwa gukora yarabereka ikizira kandi yabereka ikizira cy'ikazi yarabereka umutima mweranda umwe yatwikira rero Mariya bashakirwa twarahawe kandi batumenyeshe Imana tugomba kandi akadushoboza kubigerera twatwese shoboza Imana kurongorwa no kumweranda mu byo muri byose shoboza Imana kurongorwa no kumweranda mu byo muri byose zaramukije tubire kimwe
Bisa sepuluh belas, pukul 3